Ахтар-саныыр дойдубут Тойон Мүрү барахсан. Кыыдааннаах кыһыҥҥы будулҕан тымныыта, айылҕа уһуктар алыптаах күөх сааһа. Курулас куйаастаах, дьэдьэн сыттаах, намыын наскыл солко күөх сайына, чаҕыл уоттаах күндү көмүс күһүнэ, ханна да хатыламмат ураты, күндү, истиҥ, иһирэх, ол иһин да буолуо, хайа да бэйэлээх киһини абылыыр алыптаах, дьикти-дьиибэ иэйиини саҕар ураты күүстээх. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар уонна сут-кураан кэмнэргэ Мүрү эбэ тулатыгар олорор дьон балыктыыр бригадалары тэрийэн муҥхалаан кыһыннары-сайыннары үгүс балыгы бултаабыттара биллэр. Ити оччотооҕу ас-үөл кырыымчык, аас-туор аччык кэмнэргэ эбиискэ аһылык буолан үгүс киһини хоргуйан өлүүттэн быыһаабыта. Оччотооҕуга манна улуус киинигэр баар Бороҕоннооҕу рыбтрест учаастагын бригадата кыһын устата 60-тан тахса балыктыыр туоналааҕа уонна биир балыктыыр туонаны кыһын устата түөрт-биэс төгүл тардалларын туһунан ити кэмҥэ балыктыыр биригээдэ биригэдьииринэн үлэлээбит Афанасий Алексеевич Бурцев Оҥой Охонооһой кэпсиирэ үһү. Маны таһынан Мүрү эбэни эргийэ олорбут биэс холкуостар балыктыыр биригээдэлэрэ кыһыннары-сайыннары балыктыыллара. Кинилэргэ хас биирдиилэригэр анал сыһыарыллыбыт элбэх балыктыыр туоналаахтара. Ол балыктыыр биригээдэлэри Кыһыл Маяк холкуоска Митрофан Васильевич Бурцев, Бөлөхтөһүү холкуоска Арсений Маркович Гоголев, Калинин аатынан холкуоска Петр Васильевич Аммосов уонна Филипп Николаевич Мигалкин, Хатыҥ Сыһыы холкуоска Иван Иванович Стручков уонна да атын кырдьаҕастар саталлаахтык салайбыттара. Кинилэр сыралаахтык үлэлээннэр дьоннорун-сэргэлэрин аччыктааһынтан, хоргуйууттан өрөһүйбүттэрэ, кыайыы туһугар күүстээх үлэҕэ көҕүлээбиттэрэ. Ол түмүгэр Уус Алдан улууһун дьоно сэрии сылларыгар обком, Совмин көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамяларын үп хомууругар тоҕус төгүл, сүөһү иитиитигэр аҕыс төгүл, балык булдугар 14 төгүл, МТС үлэтигэр үс төгүл, олохтоох промышленноска үс төгүл ылан ити знамяны улууска букатын хаалларары ситиспиттэрэ. 1942 сыллаахха улуу Сталинтан махтал телеграмманы туппуттара. Онно маннык суруллар. Райком Даниловка, райсовет Мигалкиҥҥа. Оройуон бары үлэһиттэригэр балык булдугар фронт закааһын килбиэннээхтик толорбуккут иһин махтанабын. Инники үлэҕитигэр ситиһиини, олоххутугар дьолу баҕарабын. Тойон Мүрү дириҥ уутун көмүс хатырыктаах балыгынан эрэ буолбакка, тулалаан турар аар тайҕатын эгэлгэ бултаах тыатынан эмиэ аатырар. Ол курдук 1966 сыллаахха Уус Алдан сиригэр-уотугар сэтинньи бастакы күнүгэр диэри 85 тыһыынча куобах бултаммыт. Онтон 30 тыһыынчата Мүрү нэһилиэгин олохтоохторугар тиксэр. Бу кэпсэнэр 1966 сыллаахха оройуон булчуттара государствоҕа 169 тыһыынча куобах тириитин туттарбыттар диэн сөҕөн суруйаллар республика биллэр журналистара Борис Павлов уонна Иннокентий Неустроев «Аарыма аартык булчуттара» диэн кинигэлэригэр. Ити биһиги улууска куобах булдун муҥутуур чыпчаал көрдөрүүтэ буолуон сөп. Ол эрээри Саха сирэ киэҥинэн уонна булда элбэҕинэн аан дойдуга сураҕырар. Онон атын улуустарга өссө үрдүк көрдөрүү баар да буоллаҕына улаханнык соһуйбаппын. Онтон тойон мүрүгэ тохтоон ааһар, олохсуйар, төрүүр-ууһуур, куһун-хааһын туһунан этэ, кэпсии да барбаппын. Билигин да эбэҕэ киирдэххэ, күөл үрдэ, ходуһа, ойуур саҕатыгар тиийэ кус-хаас, тыыраахы, чөкчөҥө, бараах саҥатынан толору. Күһүн-саас кус анды кэмигэр сарсыарда эрдэ, киэһэ хойут саа тыаһыттан киһи кыайан утуйбат үлүгэрэ. Олохтоохтор кэпсииллэринэн урут сааһыт аҕыйах эрдэҕинэ эбэҕэ куска-хааска дурдаланан, моччууттанан сыппаттар үһү. Алаастарыгар киирэн атынан, оҕуһунан үөмтэрэ сылдьан сөп буоларынан өлөрөн тахсаллара. Дьахталлар туос ыаҕайалаах сылдьаннар күөллэрин кытыытыттан сөп буоларынан кус сымыытын хомуйан тахсаллара үһү. Мүрү эбэ өлгөм балыгын булдун-алдын таһынан Киниэхэ үүнэр хомуһа сут-кураан сылларга сүөһүгэ сүрүн аһылык буолан, былыр-былыргыттан олохтоохтору өрүһүйэрэ. Кинилэр чычаас, дьара уулаах сиргэ үүммүт хомуһу күөхтүү охсон, ууттан ороон таһааран куурбутун кэннэ бугуллаан кэбиһэллэр үһү. Оннук күөхтүү оттоммут хомус сүөһүгэ үчүгэй аһылык буолара биллэр. Маннык оттоммут хомуһу орооһун хомус дииллэр. Онтон күһүнүн, балаҕан ыйыгар, дириҥ уулаах сиргэ үүммүт хомуһу тыынан сылдьан күөхтүү баайаллара. Оннук баайыллыбыт хомус күөхтүү хатар. Ону күһүн уу тоҥон киһини уйар буоллаҕына, илии хотуурунан охсон ылан кэбиһэллэрэ уонна сүөһүгэ сиэтэллэрэ. Сут кураан сылларга аҥардас хомуһунан сүөһүнү сыл таһаарар түбэлтэлэрэ да бааллара эбитэ үһү. Хомуһу баайыы бэйэтэ кистэлэҥнээх. Ол курдук уу сойо илигинэ итии кэмҥэ баайыллыбыт хомус аһыйар. Онон сүөһүгэ иҥэмтиэтэ мөлтүүр. Маны табан, кэмигэр сөп түбэһиннэрэн баайыахха наада. Маннык ньыманан хомуһу бэлэмнээһини баайыы хомус дииллэр. Мүрү эбэ олохтоохторо күһүн хаар халыҥыан иннинэ мууһу үрдүнэн эбэ хомуһун ходуйан ылаллара. Маннык ньымаларынан сут-кураан сылларга эбэ тулатыгар олорор холкуостар сылга тыһыынчанан туонна хомуһу бэлэмнээн сүөһүлэригэр сиэтэллэрэ. Мүрү күөх хомуһа сут-кураан уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар оройуон холкуостарын ынах сылгы сүөһүлэрин иитиигэ биир сүрүн аһылыгынан буолбута. Ол курдук Мүрү эбэ хомуһун күөхтүү баайыыга күүскэ үлэлээн, 1942 сыл балаҕан ыйын 29 күнүгэр диэри 22 тыынан киирэн 335 тонна хомуһу баайбыттарын туһунан хаһыакка кыраайы үөрэтээччи журналист Николай Саввич Пестряков суруйбута баар. Эбэ хомуһа билигин да кыһынын хаһан аһыыр сылгыларга сүрүн аһылык буолар. Дьөһөгөй оҕолоро барахсаттар кыһыҥҥы түптэлэс тымныыларга уонна арҕааттан, хотуттан сайа охсор тымныы тыалларга Хойуу хомус иһигэр киирэн хахха оҥостон туран хаһан аһыыллар. Тыалы-кууһу уонна тымныыны билбэккэ этэҥҥэ сыл тахсаллар. Аны итилэргэ эбии алаас сир өссө биир уратытын бэлиэтиир тоҕостоох дии саныыбын. Ону сахабын дэнэр киһи барыта да билэрэ буолуо эрээри, алаас сиргэ төрүүр-ууһуур ынах сүөһү, сылгы, убаһа этэ, этэ эттэн эриэккэс, арыыта арыыттан ураты. Оннук дьикти-дьиибэ минньигэс, иҥэмтиэлээх уонна амтаннаах. Оннооҕор биһиэхэ бэйэбит улууспут иһигэр өрүс, үрэх, алаас эҥэрдээх нэһилиэктэр эттэрэ, арыылара араастаһар, араастаан сыаналанар. Эттэрэ арыылара эрэ буолуо дуо, алаас сир барахсан чочунааҕа кытта уохтаах, ото-маһа, отоно, дьэдьэнэ, дьордьумата, ахтылҕаны аһарар алыптаах, дьикти минньигэс амтаннаах. Онон саха дьоно биһикпитин ыйаабыт, өбүгэ саҕаттан түөлбэлээн үөскээбит, кынат үүннэрэн көҥүл көппүт көмүс ньээкэ уйабытын, ытык кэрэ алаастарбытын араҥаччылыах, хараанныах тустаахпыт. Көрөөччүм сөбүлэһэр инигин. Биллэрин курдук, эбэ кэнники сүүстэн тахса сылга күүскэ уолан иһиитэ олохтоохтору долгуппута ыраатта. Күн бүгүн эбэ үгүс тас үөстэрэ буоланнар хонууга кубулуйдулар. Урукку орто, дириҥ үөстэрэ уолан дьаратыйдылар. Киһи-сүөһү киирбэт обоччо бадарааннарынан төгүрүтүлүннүлэр. Учуонайдар этэллэринэн 1935 сылтан 1905 сылга диэри Мүрүгэ уу киирбэтэх. Онон сибээстээн ордук иккис Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыттан саҕалаан Эбэбит күөлүн уута олус түргэн тэтиминэн уолан барбыт. Ол оччотооҕу манна олохтоох ыаллары долгутар буолан испитэ өйдөнөр суол. Кинилэр өбүгэ саҕаттан балыктыыр туоналара чычаарбыта, баайар хомустарын уутугар тыы хаампат буолбута. Уолбалар тахсыталаабыттара. Уу баһар талаһалара хонууга олорон хаалбыттара. Көтөр кынаттаах аҕыйаабыта, хаһыҥнар түһүүлэрэ кытта хойдубута. Бу барыта Урут метеорологическай кэтээн көрүү тэриллэ илигинэ уу уолуутун билгэлиир бэлиэлэр этэ. Оттон учуонайдар этэллэринэн, колебания уровня аласных озер имеет ритмический характер, обусловленный изменчивостью общей увлажненности территории, где прослеживаются вековые и внутривековые колебания уровня воды. Наиболее высокие уровни повторяются через 150-200 180 лет. В этом ритме происходит наивысшее поднятие уровня воды и пересыхание озер, вплоть до полного исчезновения воды в котловине. Аласные озера являются нестабильными водными источниками. В настоящее время Аласные озера, по нашим наблюдениям, находятся в фазе пересыхания. Поэтому многие населенные пункты, расположенные в Аласной провинции, испытывают острую нехватку питьевой воды. Более или менее водообильные Аласные озера всех стадий развития не отвечают санитарно-гигиеническим требованиям ГОСТа и тем более требованиям Санпин питьевая вода. Бу быһыт оччотооҕу холкуостаахтар манна олохсуйуохтарын баҕараннар, туох баар күүстэрин харыстаммакка тураннар, тыһыынча кэриҥэ бэриминэни илиинэн кэрдэн, көлөнөн таһан манна бу тииттэрин ырааттыларыгар киллэрэн бастаан сир үрдүгэр туппуттара. Икки иккитэ икки төгүллээн үрдэтэн туппуттара. Муохтаабакка эрэ. Онно икки да икки метр икки метр усталаах, икки метр туоралаах килиэткэ, сүүрбэ килиэткэни оҥорбуттара. Уонна быһытын үрдүгэ барыта 9 метр үрдүктээх этэ. Вот онтон 1954 сыллаах кыһыныгар манна Гизатуллин диэн маастардаах биир бульдозер трактор уонна хас даҕаны үлэһиттээх кэлэннэр уһун кыһыны быһа бу манна буорун хаспыттара быһыт олоҕун. Онно 4 метр дириҥҥэ, 5 метр дириҥҥэ барытын хаспыттара. Аха. Ол хаһан бараннар ол кыһыныгар ол үөһээ туппут килиэккэлэрин манна муохтаан түһэрбиттэрэ. Итиннэ туох да сүрдээх элбэх үлэ барбыта. Онтон 1905 биэс сыллаахха быһыт бүтэ сааскы ууну тутар гына бэлэм турбута. Онтон уу кэлбитэ, ол кэлэн баран бу быһыппытын хоту өттүнэн көҥү көтөн алдьатан кэбиспитэ. Инньэнэн дьонно холкуостаахтар манна ол быһыты бүөлүү сатаан куулга буору кута-кута симээн симбиттэрэ. Дьэ ол курдук туппуппут кэннэ барытын илиинэн үлэлээбиттэрэ онно. Ол үлэлээн уонна бульдозер трактор Манна МТС күүһүнэн кэлэннэр эмиэ көмөлөспүттэрэ. Онон 1956 сыллаахха кэлбит ууну бу быһыкка хаайбыттара. Быһыт тутуутугар буоллаҕына мин ол оччотооҕуга туспа миграция тэрилтэтэ диэн суох этэ. Советтар министрдэрин иһинэн уу хаһаайыстыбата диэн Хаенко Владимир Иванович диэн киһи ол начальниктыыр этэ. Вот ол ол киһи сорудаҕынан проект оҥорбуттара. Ол оҥорон чертүөһүн иҥинэн барытын бэлэмнээбиттэрэ суумата оччотооҕу хаччынан 170 тыһыынча солкуобайга турбута. Онон дьэ бу манна онтон ылата бу 1956 сыллаахтан ылата ууну тутан бу күн бүгүҥҥэ да бу бөһүөлэгэ уунан хааччыйан олорор. Итинтэн салгыы Илин үрэх уутун Тоҕо күөлүгэр салайан, манна уу саппааһын үөскэтэри Герой Егоров аатынан холкуос Майаахтааҕы учаастагын үлэһиттэрэ туруорсубуттара. Ол түмүгэр тыа хаһаайыстыбатын производствоҕа салаатын инженер-мелиоратора Евгений Михайлович Мурашко проектааһынынан Илин Баска көмүһү быһан буор быһыт оҥоһуллубута. Ити быһыттан Тоһоҕо күөлүгэр диэри хоруу хоруллубута. Ол үлэни 1959 сыллаахха ДТ-75 бульдозердаах, скепердаах тракторынан Андроһап хаһан күнүстэри-түүннэри үлэлээн бүтэрбитэ. 1960 сыл сааһыгар уу тоһоҕо күөлүгэр киирбитэ. Ити саас Илин Ойбон күөл күөлүттэн алыһар устан киирэн дьон бөҕө күөлгэ үрэххэ туулаан, илимнээн, эмис алыһары сиэн абыраммыта биллэр. 1960-61 сыллардаахха ипподромҥа киирэр аан утарыта эмиэ Евгений Михайлович Мурашко бырайыактааһынынан бастаан ууну аһарар биир суон турбалаах улахан быһыт оҥоһуллубута. Ити оҥоһуу Тарыҥнаах атах күөлүн уута туолан, эбэ көхсүгэр ааһарыгар ууну сөптөөх таһымҥа тутар аналлааҕа. Ордор уу таһымнаатаҕына, турбанан ааһа туруохтааҕа. Бу быһыты бульдозердаах уонна скрепердээх ДТ 75 трактордарынан Василий Устинович Шапов, Иван Никитич Карамзин, Василий Дмитриевич Бурцев Эмиэрикэ оҥорбуттара. Кэлин быһыты үс турбалаабыттара. Ити кэмнэргэ үрэхтэр ууларын Мүрү күөлүгэр киллэрии араас өрүттээх варианнарын чинчийии үлэтэ ыытылларын таһынан, сир анныттан ууну көрдөөһүн эмиэ саҕаламмыта. Мин үлэлиир кэммэр эбэ тулатыгар алта скважина хаһыллыбыта, диэн суруйар Николай Алексеевич Орлов. Холобур, эргэ балыыһа аннынааҕы скважинаттан биэһэн сыала икки, биэһэн тоҕус сыала биэс метр дириҥнээх сиртэн 11 миэтэрэ халыҥнаах балачча киэҥ сири ылан сытар уу араҥата баара көстүбүтэ. Сэдэгэр арыыга хаһыллыбыт скважинаттан 4 сыала 4, 5 сыала 4 метр дириҥҥэ уу көстүбүтэ. Ол уу балыыһа аннааҕы ууттан икки төгүл аҕыйах этэ. Ветеринарнай учаастак аннынан хаһыллыбыт скважинаттан туһалаах уу көстүбэтэҕэ. Хата, ол оннугар 5 метр дириҥҥэ чэгиэн мас көстүбүтэ барыбытын дьиктиргэппитэ. Саамай улахан уу Майаҕа санныттан көстүбүтэ. Ол уу Бастаан бытыылкаҕа куттахха, испиир курдук ып-ыраас этэ. Ону хоннорон баран көрдөххүнэ, кытаран тахсара. Итини учуонайдар ууга тимир элбэҕинэн быһаарбыттара. Ити көстүбүт уу өссө алын араҥатыгар үөһээҥҥи ууну кытта сибээстээх уу улахан араҥата баара сабаҕаламмыта. Өссө биир скважина Воробьев бөһүөлэгэр Тарыҥнаах атах илин өртүнэн бааһына чугаһыгар хаһыллыбыта. Бу скважина уута элбэх гаастааҕа. Онно үлэлээччилэр оннооҕор күөстэрин буһарынан аһыыллара. Ол уот түүннэри умуллубат уот буолан умайан күлүбүрүүрэ. Биһи оҕо сырыттахпытына манна экспедициялар кэлэн үлэлээбиттэрэ буровой массыынанан алта дуу, сэттэ дуу массыына кэлбитэ. Уонна бу Мүрү эбэ илин баһыгар көстөр бу арыы тыа таһыгар. Онно кинилэр отууланан олорбуттара палаакканан. Ол үлэлиир кэмнэригэр биһи оҕо сылдьаммыт манна дьоммутугар ньиэлэрбитигэр көмөлөһөн ньирэй хомуйар этибит. Ону бу ньирэй тэрбэһигэр сылдьаммыт ол экспедициялар олохторугар сылдьар этибит. Онно син сахалар үлэлэһэллэр этилэр, ону биир саха киһитэ баар этэ, сааһыра барбыт киһи, ол киһи биһигини биһиэхэ туһаайан этэр этэ, уолаттар дьэ бу эһиги көрөҕүт, мин бу турбаттан сир анныттан уот ыламмын, салгын ыламмын, ону матаммын, бу күөс күөстүүбүн, чэй өрөбүн, ону сотору эһиги аҕыйах сылынан мантан бу турбанан тарданнар бу эһиги чараҥҥытыгар эттэхтэринэ эһи мас көтөгүөххүт суоҕа диир этэ. Хаһыллыбыт скважиналар бары кэриэтэ аһыыр ууга сөбө суохтара. Дьэ ол иһин бөһүөлэк үрдүнээҕи сыырга кладбище таһыгар билигин үлэлии турар скважинаны хаһыы үлэтэ саҕаламмыта. Бу скважина 601 миэтэрэ дириҥнээх дьикти историялаах. Итиччэ дириҥҥэ диэри кырылас кумах дьапталла сытар. Арай саамай үрдүкү 4,3 миэтэрэ халыҥнаах четвертичнай диэн ааттанар геология историятын кэлин кэрдиис кэмигэр мунньуллубут араҥа кумаҕа балайда буккаастаах. 320 метр дириҥнээххэ диэри барыта дөйө тоҥо сытар. Онтон аллара ириэнэх кумаҕы дьөлө үүттээн истэххэ 374 403 метргэ уонна 485 567 метр дириҥҥэ сытар бөдөҥ туорахтаах кумах араҥаларыгар сир аннынааҕы уу баар. Ол эрээри бу уу нуорманы таһынан туустаах буолан иһэргэ эппиэттээбэт. Мүрү эбэни уутутар туһунан боппуруос унньуктаах уһун сыллар усталарыгар араас специалистарынан үөрэтиллэн, үлэлэнэн, кэлин тиһэҕэр Өлүөнэ Мүрү уу ситимэ тутуллан, 1991 сыл балаҕан ыйын 30 күнүгэр өрүс уйгулаах уута 71 километр усталаах магистральнай уу ситимин устун айаннаан Мүрүгэ кэлбитэ. Бу бастаан туруорсулларыгар ыра санаа олоххо киирбэт суолу туруорсуу курдук этэ. Оччолорго кырдьык да Өлүөнэ уутун манна аҕалыы киһи өйүгэр баппат дьыала этэ. Ол эрээри бу түгэҥҥэ норуот үйэлэргэ иитиэхтээн илдьэ кэлбит ыра санаата туолуутун илэ хараххынан көрөн итэҕэйэҕин. Бу оҥоһуллубут баараҕай тутуу бүгүн эрэ буолбакка, үтүмэн үйэлэргэ, үгүс сылларга туһалыы туруо. Ол аата төрөөбүт төрүт түөлбэбит тойон мүрүбүт барахсан быстыбат быйаҥынан аллыа, сир киэнэ сиэдэрэй буолан ситэри сириэдийиэ, дойду киэнэ толуута буолан торолуйуо, оҕо аймах саҥата чаҕааран кырдалыгар сырса оонньуо, киһи сүөһү тоҕуоруйуо, саха аата ааттана туруо.